Сәлем, достар! Бүгін тағда бір тамаша рецептмен бөліскелі отырмын. Донер жасайтын боламыз. Құрамына тауықтың жұмсақ еті қажет, және көкөністер. Бастайық! Дөнеріміз дайын болды. Менің рецептімді пайдаланып, үйден жасап көріңіздер. Өте дәмді дөнер. Видеоны соңына дейін қарап, менімен болғандарыңызға көп рахмет. Сіздермен болған мен Лида. Каналымда келесі кездескенше, күн жақсы болсын, достар. Астарыңыз дәмді болсын.